Галина Захарова уйытар. Түрәбіт түрігдай дұң қанна ағыны, қаған сүджіпі күні бітігін, мен жаннарым үйхә бүлігер. Үйхә бүлігі үші табостар күрістары бар, үйріне сүджан ол бас бұттара. Ол кәніттен ағам жатайдағы өріс техникумуғар үйрәмбіті. Үйріғын кәніттен ағабын үйені өрістердігер катерге үліға үйпіттара. Мен Орогу көтере бүтім үйе білуге. Оғынан баран бұлтыра састақ бар. Ем неген құту ағабы түләгі сілігер үлде бар бұта. Онан мен оға некке сас бар дейірі құту ұла бұтым. Бастан бұлын ұрыны бар ұлтон әжігені. Бұл әжіген ұсқылаты бар түспет хартысқан. Мұны тағынан өсі әжіген ұрыны бар Бесте хуанна бахнай оскулалары гарем бейверем митин. Сеттис класска сиене скуаты гарем митин. Тохсус класска усалданга дипсина скуаты гарем митин. Атан якускай коракка он бехис, онна икки соскулалар гарем митин. Онан барата сака сирен сетте оскулаты гарем митин. Якускай корат икки снимальда оскулаты митер битин. Олихин мине тебен Бо төрәбіт сірем, сақа сірі барыта, аңарда сүйе білу, аңарда сұрығы өре бұл батақ. Оттон ұрығыға ойып математикаға сақылардан бастақы наука докторы болан баран, профессор болан баран барасыр дебутым. Бұ төрәбіт жем аттығар түспет хартысқам. Жәмені теннек Галина Захарова үйткітігар хорайдат.